Late nambat 62. Pasian hut ding muanna. Dai dide in Pasian bek ka ngak a, ama hong hotkhiat ding muangin ka om hi. Kei hong huhpa le hong honpa amah bek hi a, ka guallel ngei kei ding hi. Note khempeuh in kawm a hoi tawh a kibang, gawl bangin a kiling mi khat a susia dingin bangtan vei hih huan ni loin susia ding na hi uh hiam? Amah a zaliatna panin sukniam ding bekbek amaute in a sawm uh hi. Amaute in thuman lo-ah nuamsa mahmah uh hi. Amaute in a kampi uh tawh phatkhem uh a, ahi hangin a sungtawng uhah samsiat uh hi. Amah bek ka muan ahih manin daitakin Pasian bek ka ngak hi. Kei hong hupa le hong honpa amah bek mah hi a, ka guallel ngei kei ding hi. Keima suahtakna le ka minphatna Pasian hang ahi hi. A muanhuai ka belhpa, ka bukna Pasian ahi hi. Mite aw, amah muang tawntung unla, na lungkhamna teng uh ama tungah gen un. Pasian, eite bukna ahi hi. Mihingte ahih leh husan bang bek hi a, a lian a neu kibang lel hi. Tawi a kikhai ciangin amaute in leek lo uh a, amaute a kigawmin husan sangin zangzaw hi. Zawhthawh thu tawh ngahna muanin nei kei inla, sukgawpnate lametin nei kei in. Na hauhna a khan leh tuate muanin nei kei in. Vangliatna pen keima a hi, ci-in Pasian in a genna ka zak ngeingeisa ahi hi. Topa aw, itna kip nangma a ahi hi. Bang hang hiam cihleh a sepna bang ciatin mite na thuk hi.